Lindi le 27 desam 2021, mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Nou get bann tit ki finn retenir latansion azordi. Pandan so rankont avek bann manm kor diplomatik azordi, Premie Minis Pravind Jugnauth finn anonse ki Moris finn fer akt kandidatir pou li vinn manm non permanan Konsey Sekirite Nasion Zini pou peryod 2025-2026. Lapli finn kraze dan kat kwin pei sa lindi la. Nouvelle Découverte finn gagn plis ki 120 milimet lapli. Meteo pe dir ki letan pou korek dime ek osi pandan wikenn ki pe vini. Consumer Affairs Unit pe kas lerin bann komersan malonet. Bann ofisie pe fer desant lor desant depi zanvie ziska novam 2021. Plis ki 1700 kontravansion finn done. Dan kes MV Wakashio, kapitenn ek so segon finn kondane a 20 mwa prizon. Mazistra Ida Dookie Rambaran dir ki zot finn iresponsab. Ek deor, Omicron pe kontign fane dan plizier pei. Delhi finn met kouvrefe depi azordi aswar, alor ki Lafrans pou desid lor la. Madam, madmwazel, misie, bonswar. Moris finn fer akt kandidatir pou li vinn manm non permanan Konsey Sekirite Nasion Zini pou peryod 2025-2026. Se seki Premie Minis finn anonse azordi tanto dan Port Louis, akot li finn zwenn bann manm kor diplomatik. Pravind Jugnauth finn osi anonse ki 175 000 touris finn vinn Moris depi reouvertir nou bann frontier le 1 oktob ziska le 15 desam. Premie Minis finn osi dir ki gouvernman finn kree bann kondision an faver kreasion bann nouvo pilie kouma lindistri farmasetik. Sylvana Paris-Mamon. Se enn tradision, alor ki lane pe fini, sef gouvernman resevwar anbasader, o komiser ek konsil. Zordi tanto dan batiman Trezor dan Port Louis, Pravind Jugnauth inn akeyir bann manm kor diplomatik. Dan so diskour, Premie Minis inn koz lor linpak pandemi lor lemond e li souligne ki Moris pa finn epargne. Li finn salie travay bann frontliners e li finn dir ki gouvernman inn angaz li pou vaksinn popilasion. Premie Minis inn koz lor larepriz, afirman ki gouvernman inn met an plas bann kondision favorab pou kreasion bann nouvo pilie ekonomik. I would like to recognize the efforts of all our COVID warriors who are leading the battle from the front against an invisible enemy, putting their own lives at risk. With selfless courage and determination, they are saving lives. I seize this opportunity to pay my respects to those who have lost families, family members, friends, and colleagues this year. Excellencies, my government is committed to ensuring that COVID-19 vaccines reach the population. On 1st October 2021, we opened our borders, allowing fully vaccinated tourists to enter Mauritius under strict sanitary conditions. I am happy to announce that between 1st October and 15th of December, around 175,000 arrivals were recorded. We hope that our strong vaccination campaign will boost the tourism sector and contribute towards economic recovery. Whereas COVID-19 has posed serious challenges towards achieving the Sustainable Development Goals by 2030, this has not shaken our resolve to build back better. In this regard, we have created favorable conditions for the development of the biotechnology and pharmaceutical sector in Mauritius. We look forward to the assistance and cooperation of our partners in setting up this new pillar for our economy. We are also investing in innovative projects such as the Côte d'Or Data Technology Park, which we expect will contribute to give a boost to the post-COVID recovery. Premie Minis inn osi anonse ki Moris pou kandida kouma manm non permanan Konsey Sekirite Nasion Zini ek osi ki pou ena bann evennman ki pou mark 2022. I wish to inform you that Mauritius has submitted its candidature to various international organizations, such as the International Telecommunication Union Council and the UNESCO Executive Board for the term 2023-2027. Mauritius will also stand as a candidate for a non-permanent seat on the United Nations Security Council for the term 2025-2026. I wish to share with you that Mauritius will organize the third edition of the Ministerial Conference on Maritime Security next year, and we look forward to your fruitful participation. Pravind Jugnauth inn osi koz lor konsolidasion relasion avek bann pei larezion ek bann aksion ki finn pran par rapor a group aksion finansier. Pravind Jugnauth inn osi dir ki Moris pou kontigne so bann aksion lor dosie Chagos. Li finn par ayer rann omaz a bann personalite morisien ek etranze ki finn kit nou an 2021, parmi Sir Anerood Jugnauth. Intervansion egalman dwayenn kor diplomatik dan Moris, Rezina Ahmed, o komiser Bangladesh. Li finn salie fason ki gouvernman Moris inn zer kriz saniter. Ou finn bizin remarke, lapli finn bien tonbe inpe partou dan pei azordi. Stasion meteo Vacoas finn emet enn avi gro lapli an viger depi midi lazourne. Se bann kondision atmosferik instab ek imid ki finn provok enn sitiasion parey. Finn gagn pli boukou lapli dan Nouvelle Découverte ek dan Providence. Touzour dapre meteo, lapli pou kontign tonbe azordi aswar, me letan pou ameliore dime. Nou koleg Usha Moussaï finn siyonn kat kwin pei azordi. Plizier rezion di pei, sirtou dan lesid e Plato Santral, finn ena bann gro lapli depi yer apremidi. Letan lapli e oraz finn kontigne gramatin avek akimilasion delo e enn avertisman de gro lapli ki finn emet ver lamizourne. Ce matin, lapli inn repran e au tout début, nou gagn lapli dan larezion de laeropor, preske 40 milimet. E mem bann lezot rezion, o sid, enn tipe a lest ek mem o nordwes, dan larezion de Pamplemousses, Riche Terre, tousala, nou finn gagn bann gro lapli. Si nou get enn tipe atraver lil, inpe partou, nou gagn bann selil orazez ki pe devlope. E sa pe donn nou bann gro lapli par moman. E de ce fait, nou rapel ki lameteo finn emit enn avi de forte pluie ki valid apartir de midi. Donk isi, lor lekran, nou trouv si zame ena zekler, e sa donn nou enn indikasion kot li ete. Par exanp, nou trouv o nor de Vacoas, e si nou get lor nou foto radar la, se dan larezion de Ripailles, Champ de Mars, e mem Nouvelle Découverte kot nou pe gagn bann zekler. Stasion meteo de Vacoas, li pe prevwar enn tan plito bon pou le prosin wikenn e enn ameliorasion de letan de demin. Apartir de demin, kouma mo dir, letan pe ameliore. Kwake nou pou ena enn de lapli lor oter, mem a lest. Me an zeneral, pou ziska la period fin dane, se plito letan pou res plizoumwin bon ek nou kapav gagn enn tipe de bann devlopman kote nordwes ek Plato Santral. Enn ti mo pou Rodrig osi. Bon, Rodrig osi, la, nou pe atann enn de lapli mardi e merkredi. Me sinon, ziska Nouvel An la, e letan li pou bon a Rodrig egalman. Bann festivite a Moris li akonpagne par bann beyad dan lamer. Bonn nouvel pou bann amoure de lamer, enn lamer ki pou res plito kalm, me selman pou bizin respekte bann mezir saniter e de sekirite. Kan ena lapli, dilo ramase inpe partou dan pei, sirtou dan bann landrwa a risk. Bann ponpie finn desann lor terin azordi pou ed bann dimoun ek osi tir delo. Vidya Bama finn swiv sa lexersis la, mo propoz ou so reportaz avek bann komanter Usha Moussaï. Nou isi a Beau Bassin, a 3 er, delo ti debord bann drin e ti anvayir enn parti larout. Ti ena enn risk ki sa akimilasion delo la li pou inond bann mezon avwazinant. Erezman, bann ponpie finn ariv atan avek zot lekipman. Sa lekip de ponpie la finn pran apepre 45 minit pou ponp delo. Depi se matin, bann ponpie finn intervenir dan plizier landrwa, dan diferan rezion de pei, notaman a Vacoas e dan lesid de Moris. Pandan dernie 24 er, ponpie finn fer preske 25 intervansion atraver lil. Parmi sa bann intervansion la, laplipar se bann lakour ki finn inonde, e osi ena sis lakaz ki'nn inonde dan larezion de Mont Ida, Beau Vallon, Roche Brune, Rose Hill, e osi enn dispanser dan larezion de Saint-Pierre. An se moman, nou ena apepre 200 ponpie ki mobilize sir leterin, 24 sir 24. E osi, nou ena bann nouvo laponp ki nou'nn gagne, ki nou'nn deza distribie dan nou bann stasion. Avek sa bann gro lapli la, Le National Emergency Operation Command, le NEOC, pe rekomann a bann piblik pou pa al dan bann rezion a risk, notaman dan bor larivier. Le NEOC pe osi konsey a bann otomobilis pou res vizilan, larout bien glisan. Dan kes seshoman MV Wakashio, santans lakour intermedier finn tonbe azordi pou so kapitenn Sunil Kumar Nandeshwar ek so segon Janendra Tilakaratna. Zot finn kondane a 20 mwa prizon. Mazistrat Ida Douki Rambaran finn met laksan lor zot iresponsabilite kan Wakashio finn esoue le 25 zwiye 2020 dan Pointe d'Esny. Plis bann detay avek Abdel Bolaki. Le kapitenn de MV Wakashio, Sunil Kumar Nandeshwar, ek le chief officer du bato, Janendra Tilakaratna, finn ekop de 20 mwa de prizon. Lasantans finn prononse par lamazistrat Ida Douki Rambaran ce lundi 27 décembre à la cour intermédiaire à Port-Louis. Les deux condamnés finn pled koupab le 15 décembre dernier. Zot ti et poursuivi sous la Merchant Shipping Act pour avoir mis en danger la sécurité de la navigation. Sunil Kumar Nandeshwar ek Janendra Tilakaratna finn rekonet ki zot ti konsom lalkol pandan enn fet abor du MV Wakashio au moment de l'échouement le 25 juillet 2020 à Pointe d'Esny. Lamazistrat finn ainsi konklir a enn aksion iresponsab ek pe profesionel de zot par ki finn koz bann gro dega a la République de Maurice, selon li. Ida Douki Rambaran finn osi apel a enn ranforseman de la surveyans de nou zone maritim. Les deux condamnés finn prezant zot exkiz a la nasion morisienn. Zot avoka, Gavin Glover, finn presize ki li pa pou fer apel kont set santans. Vous pensez faire appel ? Il n'y a absolument aucune question de faire appel. Ek apre le verdict de la cour, zot finn et kondwi a la prizon santral de Beau-Bassin. Nou koz aster la, levolision COVID-19 dan Moris finn detekte 43 nouvo ka kontaminasion pandan dernie 24 er. Enn pasian finn admet dan New ENT Hospital ek 10 lezot dan bann lopital rezional. Sis dimoun finn gagn desarz. Kanta kanpagn vaksinasion, 946 314 dimoun finn fer omwin enn premie doz vaksin anti-COVID. 909 900 zot konpletman vaksine, alor ki 178 074 Morisien finn fer zot booster shot. Anou al Rodrig aster la, kot 290 zenn depi kolez Maréchal finn fer zot deziem doz vaksin Pfizer, enn lexersis ki finn koumanse azordi. Pou ena mem lexersis vaksinasion dan bann lezot institision skoler. Anou get enn reportaz nou koleg Danigel Colette. Zot pre de 300 zelev de sa institision skoler la ki konserne par sa lexersis vaksinasion la. Protez zot ek protez lezot, se bann objektif ki finn insit sa bann zenn la pou fer zot vaksine. Mo ti fini fer mo premie doz, sa mo fer mo deziem doz pou protez mwa, mo fami avek lapopilasion. Zordi mo vinn la pou mo met vaksin Pfizer. Mo trouv li bien efikas e mo kouraz tou bann zanfan pou vinn met zot vaksin. Li ti pas korek, mo pa ti gagn okenn reaksion. Premie doz, mo ti gagn konplikasion, mo ti gagn lafiev. E mo espere ki deziem doz la, mo pa gagn lafiev ankor. Protez momem, mo fami, mo bann vwazin osi. Enn lexersis ki pe deroul sou la supervision de la Commission de la Santé avek tou enn lekip ki a pie dev. Nou ena boukou paran ki finn reponn lapel, e zot zanfan tou, pou vinn fer le deziem doz de sa vaksin ki apel Pfizer, ki prinsipalman inn mete pou bann zanfan de 15 a 17 an pou linstan. Fode pa zot per, le vaksin, tou dimoun pe fer li, e se pou bienet de tou lemonn. Me kanmem, sa mo ena pou redir, pa bliye zot zes baryer, ki li osi inportan ke le vaksin. Kanpagn vaksinasion pe kontigne pandan tou sa semenn la dan bann lezot institision skoler de lil. Nou pa pou ase dir ou li, li bien inportan, sirtou an sa peryod fet la, e ki ou kontign respekte tou bann mezir saniter. Zis pandan wikenn Nwel, lapolis finn donn kontravansion plis ki 640 dimoun, ena ladan pa ti met mask, alor ki leres pa ti met li kouma bizin. Daniel Haitier ape dir nou plis. Dan Rozil, koumansman lapremidi sa lindi la, enn piblik ireprosab. Zot finn met zot mask kouma bizin. Me sa pa finn leka pandan wikenn Nwel. Pou sertin ki ti okipe pou fer zot shopping ek pou swazir bann meyer kado, bann zes baryer pas o deziem plan. 641 dimoun pou bizin pey konsekans. finn ena 385 personn ki'nn verbalize pou le non-port du masque. E yer, nou finn ena 256 personn, ankor enn fwa, ki'nn verbalize pou le non-port du masque. Petet yer pa ti ena sa kantite aktivite komersial la, e osi letan etan defavorab, finn ena mwins dimoun an sirkilasion, ki explik petet sa bes la. Me selman, lapolis touzour vizilan e nou pe vey o grin. Dan bann shopping mall, bann gran sirfas, dan lari, lor lagar, lapolis pe veye. Si pa met mask oubien pa met li kouma bizin, pou ena sanksion. Depi out pase, plis ki 24 000 dimoun finn bizin pey enn lamann 2000 roupi parski zot pa finn respekte regleman. FSI pe deplor bann alegasion ki finn fer par Top FM konsernan enn travayer FSI ki finn met deor apre bann fos akizasion. FSI oule fer kone ki sa linformasion la li fos ek non fonde. Travayer la finn bizin reponn trwa akizasion divan enn komite disipliner ki prezide par enn dimoun indepandan. Reprezantan sindika ek so avoka ti ansam avek travayer la. Komite disipliner finn trouve ki finn ena gross misconduct. FSI, an tout bonn fwa, napa finn ena lot opsion ki met travayer la deor. FSI ena drwa angaz bann aksion si bizin. Klub bann santener dan Moris ape akeyir enn nouvo manb. Sushmauti Bullock finn selebre so 100em laniverser azordi le 27 desam, enn laniverser ki li finn selebre avek so bann fami. Anou get enn reportaz Urvashi Bikari Bunjun. Sushmauti Bullock, li osi koni kom Dadi Sosil, ek li finn ne 27 desam 1921 dan Port Louis. A laz 21 an, li finn marye ar Deonarain Bullock. Li ena sink zanfan, 12 tizanfan ek 18 aryer tizanfan. Pou soutenir so fami, li ti pe elve bann vas. Zordi, so pastan se televizion ek radio. Se so garson Denraj Bullock ki okip li. Nou tou nou gete, nou ser, frer, nou de ser, trwa frer, de inn desede ladan. Mo ti sel, tou seki li manze, nou aste, nou donn li. Tou seki ou donn li, li manze. Enn tigit selman, li manze. Mo ena mo gran ser, li isi, aze 70 an, li em get mo mama, li begn li, mo lot ser vinn donn li koudme, zot begn li, zot abiy li, zot kwi manze, zot donn li. Se antoure de so bann pros ki Sushmauti Bullock finn resevwar so meday de lonzevite. Linformasion revini apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Andeor nou bann frontier, varian Omicron pe kontign gat bann mood fet dan lemond antie. Plizier pei kouma Lafrans ek osi Langleter pe miz plin-plin pou aret kontaminasion. Konsey Defans Saniter dan Lafrans pou gete si pa pou met enn kouvfe le 31 desam pou evit bann rasanbleman. Lot kote, ena pei kouma Lekos ek Irland pe met bann nouvo restriksion pou resi anpes enn nouvo vag. Dapre bann sif l'OMS, a 22 desam, Omicron ti prezan dan 110 pei. Nou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, bann kondision atmosferik lor nou rezion, zot res imid ek instab. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann niaz aswar ek osi lapli dan lwes, lesid ek lor bann oter. Kapav osi ena loraz, lapli pou diminie aswar, letan pou korek dime gramatin. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 1 met 50. Mare ot, 19 er 24 ek dime 8 er 20. Mare bas, dime 1 er 38 ek 15 er 19. Soley pou leve dime gramatin 5 er 31 ek li pou al dormi pre 7 er mwin 10. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi pou fidelite a MBC. Mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme san fay. Enn zournal sapote se swar par Sharif Salamat. Kontign port ou bien. Mo retrouv ou an 2022, si Bondie oule.